Mienche un Bienche vun Lina Sommer. O Jesus, Bienche, gell, du bischt's? Hab dich e Ewigkeit net gsehe. Wie geht es dann, was treibscht de dann? Willscht net e Stickel mit mer gehe? Duscht a die Kur gebrauche hier? Wo wohnscht de dann? Wo kommscht de her? Du bischt emol so ufgeputzt un noch so munter un leger. Ach, Mienche, Mienche, nee, die Freed, es is mer, als wär mer eppes gschenkt. Dass ich dich treff jetzt, noch 10 Johr, hätt ich im Lewe net gedenkt. Ja, ich geh mit, ich hab jo Zeit, doch, Mienche, weescht, du stichscht mich aus. Wie siehscht du noch so jugendlich, so roserot un blühend aus? Die Bienche triumphiert bei sich. Was kummt die Mienche alt doher, verhutzelt, gro, verblasst, verbliet. Grad wie wann se mei Mutter wär. Die Mienche, die denkt ihrerseits: Was is die Bienche alt, o mei, was hot se Falte im Gesicht. Ich kennt, weeß Gott, ehr Tochter sei.